Angangsa, ay mula hazik wari liba horage, wari tarase. Ado ngasigi wari sidi, kaday dagino haibada Hungarian folk tale. Martin and the Cursed Princess haibane. Asi wari se. Wari horasi ko. Muna taro, thay na mamangay da. Hungary gi mafam amada. Yam na nangba, yam na laira ba. Nupa mana, magi macha apik pa ahung kaglay. Magi macha khwaidagi atumbadugi maming ni Martin kawe makhoi ahum se chawna na ba yolak pada mapa se wana chawna na ba yole makhoi se pakhang phari mapa duna koksalle makhoi ahum se ibungo nakhoi ahum sida law ipa wa haige haidana adagi di makhoi ahum sin haire hoi pabung kari haigadabano takpiro haidana makhoi ahum se lai mapa sina haire hujikti nakhoi su chawra abanina nasana sagi ngamnana ba chana ba thiba chatlo aduga yum sida chana ba leiramba mayam dusu asum loisalla ipadi solabanina haidana ara makhoi mayam se phare pabung akhoi amta chatlugi ye haidana makhoi na khurumega mapa se khurumega makhoi ahum se thokre machanupa khwaidagi ahanduna nongchup lomda chakhre machanupa khwaidagi yai masina nongpok lomda chakhre machanupa atumba sina maning pangna chakhre som chatla matungda Martin sina lambi sida Hangoi ma leirami Hangoi sina nang kadai chatoino hai mana Martin sina ai se thabak amda thiba chatpani adu thabak se hujik phawdi phangdari haidana hai kansida hujiki Hangoi sina hai nang ai da thabak khara subigera thabak suru lao hai mana khalle kaidawege thabak ai sidi thabak ngaktane Hangoi gi da sugera migi da sugera chap mane ai gi pesa adagi ai gi kari guma chana u phangani haidana mase hoi ai soidana maki nangi thabak da suge Hangoi sina tawraga base Hangoi sina haire sida lao sigi ne sidagi u lairi singse ko aduga phajana singse chanjala thammu asini nangi thabak haibabu haidana ajiki no Martin sina ma ga u tana tawreraga mana oi chanjala mafam cha thamme adu loira kansida numit nini humni marini sujala kansida masina Hangoi sina haire phare ai thabak se loire nang chalo ado nang chatringai sida nang ne asaida ai sida da law sida ai kano sida yum sida chango kano ma yenghange haidana mayum da changa ga mana asidagi apamba phi ma khallo nang haidana hai mana phi do phajana khalleraga lisallaga magi hanagi amanba phi do mathakta kumjallaga mase lai hale mayumda hala kanda magi mayamba anido adusu moisu hale thengnare makhoi ani sina harau na mapara tamme makhoi ahumse punna unara kansida mapara haire babung yengo ai gidi phajadra dress por jana ani subadu so haire babung ai su yengo dress e phajadra Martin nangdi nangdi kaino nang dress di yam nokninge aman bas dei sila sakhido adum tor leira mali na moi noksalli ba moi ni sina are Martin na haire au ai di ai dress e mathakta aina aigi phi se adum khumjan bani aduna yengo se na phat launa moida hangdo yengang kansida di ma de ekta dress e phaja ba ma oile me moidi ngaktana ha kamai toiba na haire adegi di mangonda hai hangi moina nangbu kanagi da thabak suruge ne nangna dress phajaba phangai sibo haina mana hai ai se Hangoi amagi da thabak tawe moi am Hangoi gi da thabak tawba nangbu Hangoi gi da mi gi da thabak tawdadana haina moi ni sina noksalle mokhoi ani na ko ai di Martin se kasu khanbi de hoi ai Hangoi gi da thabak thawi thabak ai sidi chap mane Hangoi gi da tawgera mi gi da tawgera haidana mana haire nong nini mapa ga chak chaminna dana leiram matungda numit nini humni suba matam sida mapa na haire hojikti na khoina phiron su pura banina aji ai kano na khoine chana na ba amuk mayam loruro na khoi chatlo na haina mapa sin haire ani ni makhoi om na haire hoi phare pabung akhoi chatluki ge haidana amuk makhoina thokraga mana chakadaba side to chakre Martin ju maning lom da pang na chakre almai chakra kanja lambi da mo Hangoi do muk thengnare Hangoi hina David nang Martin kai chalino muk kadai da muk chalino hai Martin sina haire ai muk thabak thiba thokla abani ado nang gi thabak laigidra hai kansida hojiki kaino sina Hangoi sina
Laini kaidobai leiroidoino nang lao ai nakta tor lao thabak to na hairaga amuk chatlaga mase amuk udo muk yalega u myam se ung paisal halle mase paisal halaga ma haire numi humni marini sura kanda nang na hojik kaino tawdoido chana na base lao ai pirage haidana mana box swai mitang chawba box ama khakta chana na ba khara halaga hangoi sina piri eba e madi harau adum puraga lai box machado madi kaisu khalude adegi मासे कमाई तौगेदा मयाम बसिंगदुसु मोय सोमदगी लाए अमसु लोइना लागा थेंगनरे आई थेंगनरा कानसिदा मोयना हारे मार्टिन नंगदी हंगोइना करी बिबिरे अखोइदी येंगो ड्रम चौ चौ बजे चानबा मयाम पुरैसी येंगो हाइदरा मोयना चौ चौ ड्रम द यावबा मोय मयाम बा अनिमकसे चुम चुम यामना पोसे पुरे मागदी बॉक्स सुतंग चावबसिदा मोयना हारे अस नंगदी हंगोइगिदा थबक तौबने लोरे बॉक्स मचा अमखतंग पिरकपा अदुगिदमक्ता नंग थबक तौ चलिनेबा नत्रा हाइदना ना नोक्सले मोय मयाम बा अनिसिना अदगिदी मान हाय मीना पिरकपदो आइदी अदुम हराव हरावना पुरकपनी मागे अरैबा ngamjabado पिरकपदो हाइदना माना मपासे पिसले अदगिदी मपासिना इमुंगदा पुसले लाव लाव चसि लाव चंगसि लाव हाइदना मोइना ड्रम चौ चौबगो थांगजल्लगा चाना म्याम यावबगो बॉक्स पुसला चंगे अदुगदी मपासिनाने चाननबसे हाइदोकपा मतमजे लोइबा सुकनाइ नाइदरेने मार्टिनगी बॉक्स मचादुदगे मोइ म्यामसि ngaktana yenga leire kaino toisidi चाना म्यामसिदी कइनो सि उपु मचासिदगी थोलैबा चाना म्यामसिदी मोइना ngaktana कइनो नि नंगी थबक सुरिबा हंगोइदुबु कमाइ तौबा जानो ने मोइसे ngake अरे माना हाइरे खंगदे आइदी माना पिरकपा बॉक्सिदनी आई करिम खंगदे हाइरे अरे मपागा मखोय अहुम से लेमिनदना नमी हमनी मरीनी चादन थक्तन लोयकाने मपान हाइरे इबुंगो नखोयगिने चाना थक्ननबा फिरो नखोय लोय लेरबनिना हजिक्ति नखोय नुपी थिबा मतम यौरे नसा नसागी नुपी थिबा चलो हाइदना थादोखरे अदो मार्टिन गी मयाम अहन सोम चखरे मागी चखिबा लंबी दुदो दुम याय मदुसु चखरे अदुदगी माना मनिंग पाना दुम चखरगा मासे लाकांदा हुजिगी हंगोइदो मुक थेंगनरे हंगोइदुना रैबिट मार्टिन नंग अमुक लाए अदु कइदि मुक तौबा लाइनो नंगसिना ना हाइरे अदे मार्टिन आइसे इपा आइगी पाबुंगदुना नुपी थिरुरो नखोइगी हुजिति मतम चारे हाइदन नुपी थिबा लाइनी आई कदाइदा चतोइनो खंगदे ना हाइरे अदगिदी हंगोइसिना हाइरे फरे लाओ नंग आइगी थब अंखतंगदी पांगथोमो अरोइबो ओइना ngасidi adu nang yagadra na haire martin sina yai kaisu kaide ai adum toronge hai nupi sin na hojiki kaino sina hangoi sina haire phare adudi ai ne hojik aina haise munna taw ai hojik nangna ngasai thamamba u paikhatlamba se si mathak sida ai tonga leidoini adu nangna ne aina yare har kan na mekhet khetlaga u sigi makha ja mai churaga adu mai se kanna chalakpa matamda hangoi mayam ama tholakani adu nang kadim ta wakhan khandana nungai ta phawdana nang sumji sina sichalaga ko mai sida loina mak hangoi singdo loina mak langjalu aduga langjalaga loina mak loira kanda hangoi se ama bong nan thohalakanu ko adumaina nang aigi thabak se la soina tobiramo aroi boina tobiramo ko nang sawba ya de haire adaidi masina haire adu ai mai se tha kanda nang mathakta leigadawni na nungai te adu nang makha da dum leiyo haire ma haire ya de adu tobu ya de ai mathak ka khakharge na mana haire adudi phare ai thangat pirona madegi martin sina ma se hangoi se tapna pukhala nungai ta mathak to thangat pire as martin na khale ai kamaina sibu mai tha doino no hangoi je soina siba tare haidana adu ma khalasu kumdaraga mana haibdo indaba yadabani na mana ko mai khetse ma kano sina hangoi sina yare martin mai khelo na haire adagi mana hek harak ba mai khetse khet lau khet lerga mai je chu ba hor kana mai je ngang chakhalak da hangoi myam thole mana sumji na sijale hangoi myam je mai sida langjale hangoi myam je loi chire ada mai je ngang sai ma je pakhale as kamai to ni asi mathak ta hangoi je choi siba tare asi juna adu khan na adu ma je hal loi langjale da hangoi je loi re adu mai je loi na chakre hangoi myam je loi chakre hangoi du su yaw chakre ma de wa bana loi re wa man na ma de adu ga do loi na ka da ma de tum tho khre martin tum tho kar kan da di nong ngalak pada ma mi se pang thorok pa kan da di phajaba khoigi kaino se konung adagi adui konung di manak tu da amok to phajaba lai dagi hai dagi haudana mayam ama leirame aduga di nupi masak phajaba amsu thogle e konung sidagi aduga mana martin na nakore nupi sina
Martin nang kanano ay masakhang diye hai nupi sin hai ay princess ne ay konung sigi princess ne ay ga nangga luhongba nang yaningbra ay nang ginupi oirage ado konung se nang napaladabani ningthoina adu yaningbra sina hai le Martin sina hoi ay yarage adu nang kamaina nang na ay gi maming se khangino nang kamaina sida leiramino ay seda aina leiri mpham se ay khangde na hai ba kan sida Munziki princess hina wari haire ay hangoi duni adu ay se curse torambani witch amana aduna pataba hisabi na masina aingonda sap ama pirameba nang kanagumba malaaga sumaina tawdana tabak yam sumning mami malaeraga nang mu sumaina mai thadokpa matamda hangoi mayam ama thoraga pulapna thadok minaba matamdo adu khatada nang se adugi sap to kokcharo aduga nang nungaina panba oyu natragadi nang napunsi chupa nang hangoi oina leiradamni haidana adumaina hairame adu hairambadagi nang thengnaba numituda aina khangi nang se yam thabak suba ko thabak ingang suba kanba mini aphaba mini wakhal yamna haidi thamoi sengba mini haidana mara adumaina aina khangbanina nang mu thawai maki aigi se da thabak suhan bani araidi Martin na haire hoi chatlase adudi akhoi yumda amta chatlugi si aigi pabung aigi yamba mayam do loina ma unaraga angtang di makhoi mayam so angtang nungai halam gi si na haidana ani di princess tu na haire hoi chatlusi kaido bai chatloi doino ai yamna unaningi family mayam do haidana makhoi ni se ra carriage ka tung dana khotna tor lai tawraga aduga moi somdana mayamba ni dana as Martin ji laktre nupi thi phangdra male madi hangoi khara una adumaina tawraga moi je khalna leiram meba adagi mana yora kan di hekta phajaba horse ga tuoga horse ki carriage ga tuoga lakpaduda moi di ngaktana yeng leireba kumdharak padana princess phajaba nupi ma thole aduga moi myam se unabadagi di moi se ikai de ko manau nu pa du mai na moi na khallu ba wakhan phattaba myam do khallu do ikai jeri adu Martin di yamna thamoi sengba afaba minina mana ne mayamba sing do mayamba ani makta ko asana gi khawjau ahum makhoi loi moi ani de yen bire mapa da su nungai na konung na thambire adu mai tawdana nungai na pangre wari nungai bra ngang sa nungai di comment ta haibiramo ado question amasu hange haji ai question hangage ko ngasidi aina moral se haido oroi wari sigi moral se kaino moral of the story se kaino wari sina takningi be se karino haibado noina comment iramo khwaidagi nakna na paukhum piba natraga achumba paukhum piba migi maming aina soidana maki lauthorakani shout out torakani ko ana mathangi wari da mu norasi thank you khurumjari mayam pano